иааиз, хәлыбзиақәа иҳахәаԥшуа, аха зманы иҳахәаԥшуа аӡәыр даҟазар, зегьы шәыхәылԥазқәагьы, шәышьыжьқәагьы, шәымшқәагьы зегьы-зегь бзиахәха шәхыжәгалааит, бзиара шәзыҟалааит. Уажәы уаҩы имҳәац, уаҩы дызламцәажәац акы салацәажәоит ҳәа акәӡам. Аха саргьы нас ԥсҭазаарак шықәсыла, ҵакыла акәымкәа, шықәсыла ԥсҭазаара дук схызгахьеит азыҳәан, ушьҭа сызлаԥшхьоу, избахьоу, сызлахәыз рацәоуп аҟынтә, шьҭа алкаақәак ҟасҵарц сҭахуп, шьҭа абрахь аҵыхәахьшәа уаннеилак, уаҩ усоуп дшыҟоу. Ауаҩы данқәыԥшу, иахьа иҟасҵо ҟасҵалап, уаҵәы егьаанхо, уаҵәы сахьӡап ҳәа уаҩы гәыӷра имоуп азыҳәан, уи ихымҩаԥгашьа ҽакуп, са сықәраҿы инеиз ауаҩы ихымҩаԥгашьа даҽакуп, иахьанӡа дызхьымӡац, уаҵәы дахьӡо-дахьымӡо, уи иара инапы ианаӡам, знапы иану Анцәа иоуп. Исҳәарц исҭаху, сыжәлар, нас, жәаҟәазуп иара, сыжәлар, ҳажәлар. Сышрызхәыцуа, иацы ишыҟаз, иахьа ишыҟоу, уаҵәы иҟалараны ишыҟоу ҳәа сгәы иаанаго убарҭ, убри салацәажәарц сҭахуп. Са исаҳахьеит кырынтә, шәара ишәҭахуи, шәара цәыкәбарк шәаҟарам, арахь адунеи зегь шәымҽхашәкырц шәҭахуп ҳәа анырҳәогь саҳахьеит, уигь сақәшәахьеит. Нас уаҳа ианаму, уара сразҵааит убри зҳәоз, убра ашәҟәыҩҩцәақәак, Москва еиқәшәарак ҳаман, убра ауп убри иахьцәырҵыз. Абри еиԥш аҩы бзиа ҟазҵо аҩы, араантәи Мирод Гәажәба аҩы ҳзынаиҭеин. Убригьы сагьабырбон, абри аҩыза аҩы ҟазҵо ажәлар, уи жәлар дуӡӡоуп, уи адунеи иақәлахароуп, аха рыцҳарас иҟалаз, ианыҵоу, ианыӡаауа ажәларқәа рхыԥхьаӡараҿы ауп аԥсуаагьы, хыԥхьаӡарала ус иҟоуп, егьуп ҳәа убыс цәырырган аҵәуара аҟынӡа снаргеит. Нас инарымуӡо ус сиазҵааит, Польшантәи шәҟәыҩҩык дыҟан, убри сара Аԥсныҟа даазгахьан. Убысҟан ус иақәшәеит абра, абри Нарҭаа ҳәа иҟаз ансамбль иалахәыз аӡәы иԥсҭазаара далҵит, 100 шықәса инарҭысхьаз. Убри аԥсрахьы дызгеит иара. Ус егьыздыруан уа иаҳбахьаз, иҳазшьцылахьоу ԥсрак еиԥш, ԥсыжрак еиԥш ишымҩаԥымсуаз, уа даҽакала ишыҟалоз, уи далаԥшырц сҭаххеит. Дахьназгаз, нас ус егьыҟалеит иара уа ишаҳбац еиԥш акәымкәа, аҽырҩроума, даҽакума, зар, ари, уи убыс дымҩаԥыргеит, абри иԥсы ҭарҵартә аҟара иҩызцәа зегьы еизаны иҟан. Нас Анжи ихьӡуп, Анжи ус, уара, иҳәеит, сара адунеи сакәшахьеит, аха ас еиԥш, иҳәеит, иҟоу ажәлар сымбаӡац. Арҭ, аӡәы иԥсы ҭазҵо џьара даҟазар, аԥсуаа роуп ҳәа убыс иҳәеит. Абригь даҟан абни аиқәшәараҿ ҳәа сахьаҿыз, уара нас иуҳәахьоу угәаламшәо, уара аҩы атәоуп ишәҳәо, аҩы уи ҩы бзиоуп. Аха уара аҵасқәа ртәоума, даҽакума, даҽакума уалаԥшны иубахьеит. Нас убыс еиԥш иҟоу аҵасқәа змоу ажәлар урҭгьы уи аныӡаараны иҟоума? Насгьы, шәа ишышәҳәо ала, шәа ишәҭаху шәа цәыкәбарк шәаҟароуп, егьуп ҳәа шәҳәоит, сҳәеит. Уажәы ижәдыруа амшын ду ҳаӷа иҭазны амшын ҭабарц иалагозар, аҵыхәтәанӡа инхо иарбану, ацәыкәбароуп инхо. Убри аҟынтә ҳара аԥсы инаскьагашьоума, даҽакума, даҽакума, жәытәнатә аахыс иҳамоу аҟазшьақәа, убырҭ мыӡырц азыҳәан зегьы-зегьы наскьаган, нас аҵыхәтәан ҳара ҳаныҵуазар акәхап ҳәа. Абри зегь сылаӷырӡ хаҟәҟәалоуп ишысҳәаз, аха убри нахыс уаҳа уи аҩыза ацәажәара ҟамлаӡеит. Изхысҳәаауа, ҳажәлар урызхәыцыр, уи атәы зымҩыцда, изымҳәацда, уи зегьы, уи сара ара, уи са салагаӡом, аха ииашаны Анцәа иҭахны, иара иажәа назыгӡо, аханатә иаҟан ажәа, ажәа ауаа рҟынӡа инагатәын, ауаа рыла инагатәын. Убри ауп аԥсуаа Анцәа иажәа ауаа рҟынӡа иназго роуп ҳәа убас исыԥхьаӡоит сара. Сара аԥсуаа, ажәлар анырҳәо, Ажәлар анырҳәо аԥсуаа ҳәа акәӡам, ианыҳәогьы шәгәалашәыршәа, ажәлар ныҳәазаат, убарҭ рыгәҭа аԥсуаагьы мыӡаат ҳәа убасоуп ишырҳәо. Уи зырҳәо, ажәлар ҳәа изҿу ауаатәыҩса зегьы роуп. Ауаатәыҩса зегьы ргәырҩа ргәырҩаны, ргәырӷьара ргәырӷьаны акалашәа иҟан ҳара ҳажәлар. Иҟан ҳәа сҳәаӡом, уи иахьагьы ус иҟоуп, иахьа хәыҷык иҵәахызаргьы. Ус иҟан. Ажәлар насыԥ рыманы иаҟамкәан, дара рхала хазы насыԥ рыманы ишзыҟамлоз рдыруан. Абри аҵак дуӡӡа змоу, абри азнеишьа ҳара ҳажәлар ирыдызбалан, убри азыҳәан сгәы зларыладуқәо рацәоуп, аха убри аԥхьа игылоуп ҳәа ус исыԥхьаӡоит. Закә жәларузеи, анаџьалбеит, тәым гәырҩак ргәырҩа иалбаан. Тәым гәырҩа ыҟаӡам аԥсуаа рзыҳәан. Тәым гәырҩак ргәырҩа иалбаан, убри дара иртәушәа, убри рылахь иқәнаҵозеи, закә жәларузеи, анаџьалбеит ҳәа. Усгьы цәаҳәақәак зны изҩхьан. Сара ус рҳәоит, са санныҳәоума, шәа шәанныҳәоума, ус шәҳәоит, ҳԥеиԥш, абри ҳҭоурых ду, ҳҭоурых ҵаула иаԥсоу аԥеиԥш Анцәа иҳаиҭааит ҳәа. Уи ажәа ҟәазқәаӡам, ииашаҵәҟьаны. Убрантәи иааҳгоз, имырӡӡакәан иааҳгоз, убырҭ ырӡны, зегьы ҳреиԥшхоит ҳәа убра ҳҽрыларҩашьаны, егьин убыс ҳҿынаҳхар, усҟан џьаргьы хара изцо ҳакәӡам. Ҳара ҳтәы ҳаман ҳцалароуп. Уи аӡәы игәаԥхар ҟалоит, ҽаӡәы игәамԥхар ҟалоит. Аӡәы дызну имҩаҿы убра џьара ҳаԥынгылар ҟалоит, егьиуеит, ус иҟоуп, аха ҳара ҳзыҳәан ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Убри еилаҳкаароуп сара ԥхьан зыӡбахә сҳәоз ажәа, аԥсшәа. Нас аԥсшәа ус ахала иины, ана маҭәарк баны, убри абас ахьӡуп, иаҳҳәап, ажәа ус акәӡам абызшәа шииз, абызшәа хыхьынтә Анцәа иҳаиҭеит, убри ус шакәу зынӡаск ҳазымхәыцӡакәан, иахьахь сиасуазар, иахьа ҳбызшәа ҳара ҳшазыҟоу аҩыза, уи ҳажәлар рҿаԥхьагьы ахара ҳадуп, изызҳауа абиԥарақәа рҿаԥхьагьы ахара ҳадуп, зегь раԥхьа иргыланы Анцәа иҿаԥхьа. Анцәа иҿаԥхьа хара ҳадуп, избанзар, уи иажәа ҳзынамыгӡаӡеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳара ауаҩы ибызшәа, абри анхаҩы иусумҭақәа ишәҵаны, дшыцәаӷәо еиԥш, дшылаҵо еиԥш, дшырашәо еиԥш, убысҟан ишәу имаҭәақәа, нас, аԥхцәа ирхышәшәар ҟалоит даҽакы, даҽакыха. Убри убыс ишыҟоу еиԥшоуп абызшәагьы. Нас џьара данҭыҵуа, асра данцо, усҟан џьара цага маҭәақәа ишәҵаны дцоит. Ҳара ҳбызшәа џьара цага, џьара нҭыҵга бызшәаны абас иҟаҳҵарц ҳҭахуп. Уи иахьакәзаалак ажәлар рҿоума, аиҳабыра рҿоума, даҽаџьароума, зны-зынла иналаҵаны иаҳҳәалоит, абри џьара ҳанҭыҵны ҳхы дҳарбеит, ҳхынҳәит. Аха ус абызшәа иауӡом, абызшәа ус уазныҟәар ауӡом. Убри еилыркаароуп сара, абри збызшәала имцәажәо, идмырцәажәаз ҳәоуп ишысҳәо, идмырцәажәаз ахәыҷқәа ранацәеи рабацәеи, убырҭ ирдыруазароуп рхәыҷқәа шрыцҳахо. Ари адунеи иалахәӡамкәа, ари адунеи ахь ус рымаӡамкәан, изеиуоу рзымдыруа адәы ишықәхо. Иашоуп, иахьа информациа адунеи зегь амҽханакит, информациалоуп ҳхәыҷқәа, нас ртелефонқәа ркуп, ателевизорқәа ирҭатәоуп. Аинформациа рымоуп, иҟәышқәоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит, аха аинформациа арацәара уи аҟәышра иатәӡам. Аинформациа убриаҟара ирацәоуп, ауаҩы дҟәышымзар, убра дыӡуеит, убри далахоит, иҟаиҵо изымдыруа дықәхоит. Аинформациа еилырганы, иахәҭоу, иахәҭаму дырны, аиашеи амци еиликаауа егьи азыҳәан ауаҩы дҟәышзароуп. Убри ауаҩы дзырҟәышуа ижәлар рдоуҳа мчоуп, убри адоуҳа мчы дазрыцҳан, иазрыцҳан иҟаҳамҵап ҳхәыҷқәа ҳәа абри убас есымша исҳәоит. Ишыҟаҵатәу уи, абри абызшәа шеиқәырхатәу уи азыҳәан иаҳамҩац, иаҳамҳәац ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аха макьана аус зуа ҳәа изакәызаалак хшыҩҵакык ҳзаамырԥшӡац. Убри аӡәы ибзианы иҳәеит, аӡәы ҳәа нас, ҳара ҳауа бзиа, аҵарауаҩ ду Џьорџь Хьиут иҳәахьеит, иҟаҵатәу ҳәа иазҵаа, шәбызшәала иҟаҵатәу, шәбызшәала шәцәажәала иҳәеит. Уаҳа акгьы аҭахӡам, шәбызшәала шәцәажәала иҳәеит. Уи иашоуп, ҳара нас хазы ҳаҟам атәымуаа ҳәа зысҳәо, ҳбызшәа иззеилымкаауа рацәоуп. Азыҳәан дара еилыркаап ҳәа дара рбызшәала ҳцәажәоит, уи зегьы-зегь бзиоуп, аха ҳара даҽакала иҟаҳҵарц ҳалшон, ҳбызшәа убриаҟара иҳаракны, убриаҟара ҳаҭыр ақәҵаны иҳамазҭгьы, убарҭ иззеилымкаауа ҳәа ҳазҿу, ҳара ҳбызшәагьы еилыркаауа иҟамлоз. Уи закәанла иузаҟаҵаӡом, уи иршәаны, нас аԥсшәа узымдыруазар, аиҳабыра рахь узнеиӡом, егьиӡом ҳәа урҭ, уҩыза ус ала акәӡам ишыҟоу. Аԥсуа бызшәа иацәшәо, аԥсуа бызшәа изазы амдырра иацәшәо, убри, ишԥасҳәари, абас ршәаганы ус аҟаҵара уи азин аҟаӡам. Аԥсуа бызшәа ирҭахны ада ԥсыхәа шыҟам, ишыԥшӡоу, ишыхаау, ишҵаулоу еилыркаауа, егьи убыс идҳарба, атәымуаа ҳәа сҳәо, абри ажәа сцәымӷуп, аха убырҭ идҳарбароуп. Уи дҳарбарц азыҳәан ҳара ҳхаҭа ус ҳбызшәа ҳазыҟазароуп. Сара уажәы абызшәахьы сианаган исҳәоит, аха уи абызшәа умҳәар, нас, еиҭасҳәахуеит, аханатә ажәа аҟан, ажәа мҳәакәан аус заҟалаӡом. Ус ҟалашьа амаӡам, ажәа аҟазароуп, аԥсшәа аҟазароуп, убысҟан ауп ҳаԥсадгьыл аҟны аусқәа зегьы-зегьы рҭыԥ ианықәло ҳәа сгәы иаанагоит. Уи инаваргыланы, абызшәа инаваргыланы иҟаҵатәқәа рацәоуп, уи ҟазҵаша уаа ыҟоуп, аха убырҭ зегьы-зегьы цәажәарыла ас иааҵаны акомпиутер иҭыргаз ҳәоу еиқәшәақәак, урысшәала иҳәоу акәымкәа, дара ргәаҵантә иааз, рхшыҩаҿы иааиз, рыжәлар рҟынӡа инарго, рыжәлар ргәы шьҭыхны, рхы агәра рго аҟаҵара зылшо убри ҳинтеллигенциа ҳәа ҳазҿу убарҭ роуп, убригьы хәыҷык иазхәыцыр ргәы иҭоуп. Сара иазхәыцыр ахәҭоуп. Сара зегьы иреицәаны, уи аԥсабараҿы ажәлар рҭоурых аҟын еиԥш, аԥсабара аҟын еиԥш, ажәлар рҭоурых аҿгьы зны-зынла иҟалоит убри аҩыза цәырҵрақәак ианаалашьцо, иаҳҳәап, амза амра иаԥыраханы, адунеи анаалашьцо ами, нас, ажәакәа, амш мыхәла ҟалеит ҳәа анырҳәо, убри еиԥш ажәлар рыхдырра аҟынгьы убыс еиԥш цәырҵрақәак ҟалар ҟалоит, азныказы иаахәашьыр ҟалоит ажәлар рыхдырра. Аха зегь акоуп, убри ихәашьуп ҳәа ҳазҿу ахдырраҿы убра иҟоуп акәицқәак, убра иҟоуп амца жәла, убри аамҭа анааилак зегь акоуп, убри амца ҿыцәаӡом, убри амца иқәымлар ауӡом, убарҭ амца жәла ыҟамкәа иҟаҳамҵап ҳәа, абри ауп сара сгәы иаанаго, насгьы убри азыҳәан ажәлар рхы агәра дургароуп. Ажәлар Аконституциаҿы, нас, аконституциа уажәы уиаҟарагьы хәыҷык изгәамԥхақәо ауп, ирыԥсахыргьы цәгьа рбом, егьиуам, аха аконституциаҿы иумԥсахуа, ԥсахшьа змам ианқәоу рацәоуп, зегь раԥхьа иргыланы ажәлар рнапаҿы иҟоуп рлахьынҵагьы, рыдгьыл, рыԥсадгьылгьы, изакәызаалак рнапаҿы иҟоуп ҳәа убри арбоуп. Сара акырынтәгьы исҳәахьеит, еиҭасҳәоит, ҳара иахьа адунеи аҿы иҟоу жәбоит, абриаҟара еилаҩеилас иҟоу, абри зегьы-зегь ҳзалҵуа, ҳзалымҵуа ҳәа зегьы-зегьы хәыҷык ихәыцуа зегьы убри хьаас ирымоуп. Ҳаргьы хьаас иҳамоуп уи. Аха уалҵуеит, ацәгьара уалҵуеит, аха ушԥалҵуеи? Иумоу зегьы-зегьы уцәыӡны, акгьы умаӡамкәан ус уалҵуоу, убри узықәшәаз ацәгьара уаҿагыланы уанықәԥоз иурҳаз амчоума, агәамчоума, даҽакума, убри уманы уцәырҵуа, убригьы еилкаатәуп. Уи азыҳәан ажәлар рхы агәра ргароуп. ажәлар рнапаҿы зегьы аҟаҵәҟьоуп, ииашаны иҟоуп. Сара есымша исҳәон, ҳара ҳазыԥшуп, ҳазыԥшуп, зны-зынлагь ҳагьықәԥоит уи азыҳәан, хыхьынтәи ауаҩы, иаҳхагылаша ауаҩы данбалбаауеи ҳәа, Анцәа даҳзааишьҭуеит ҳәа. Анцәа акадртә зҵаарақәа иӡбӡом. Анцәа ажәлар ахдырра риҭоит, дара иахәҭоу, изыхәҭоу убри раԥхьа ддыргыларц. Дырхагыларц акәӡам, изхагылоу аԥсы иоуп. Рхагылара акәӡам, раԥхьа дгыларц, дрывагыларц, имҩаԥигарц, ажәлар инапы ианырҵаз аусқәа убри наигӡарц. Изакәызаалак урҭ ирԥырхагоу, рыԥсадгьыл иаԥырхагоу акы ихы иаҭәеимшьароуп, егьизымгәаӷьроуп уи авагылара. Иаҭасҳәахуеит, дыдырԥшьныха акәша-мыкәша ацәаҳәа алдан иаҟаӡам. Ацәаҳәа абас иалдан, ацәаҳәа ҟаԥшь алдан иаҟаӡам. Аха арахә убри, убра инеиуеит, цәаҳәак аҟынӡа инеиуеит, уи нахыс наҟ ихыҵӡом, уаҳа ҳаскьын шыбзиоугьы, ицәқәырԥоу ҳаскьын шгылоугьы уахь ихыҵӡом, амни ацәаҳәа ихнажьӡом. Ацәаҳәа иашьҭӡом. Уи хыҭхәыҭӡам, уи ус иҟоуп. Уи иаҳдырбахьеит, уи алацәажәара салагаӡом, ихыҵӡом арахә убри аҟынтә, амни иԥшьоу, злакьысра ҟамло азҵаарақәа ажәлар рыԥсҭазааразын, ҳаԥсадгьыл лахьынҵазын иахәҭоу зҵаара узлакьысыр ҟамло, узусзаалак, узлакьысыр ҟамло, узлацәажәар ҟамло азҵаарақәа ықәгылазароуп ажәлар рҿаԥхьа. Уи ажәлар рдоуҳа ахылаԥшлароуп. Ажәлар рнапаҿы иаҟазароуп, доуҳала убри ахылаԥшлароуп. Убысҟаноуп зегьы рҭыԥ аҿы ианықәло, дасу иара иус ҟаиҵо, дасу инапы ҟаиҵо, насгьы иаҭасҳәахуеит, ажәлар рымаҵ иуа. Иара ажәагьы ус иҟами, амаҵура. Амаҵуроуп иаанаго, даҽакы акәӡам. Аиҳабыраҿ дыҟоуп, ма даҳхагылоуп акәӡам. Амаҵура ажәлар рымаҵ иуа даныҟало, зымаҵ иуа идыруазароуп. Ҳара ҳхала, иашоуп, ҳара ҳамч рацәоуп, аха зегь акоуп, ауаҩы, ҳауаа ҳрылоуп, ажәлар ҳрылоуп. Убырҭгьы ҳаилыркаауа, ианаҭаху иҳадгыло, ианаҭаху ҳа ҳтәы рҳәо, шьцаҵас иҳавагылогьы убри ҟаларц азыҳәан иҟаҵатәу даараӡа ирацәан. Уи ҟаҵан, иара ҳаибашьра иаҳнарбеит, аха уи аибашьра азыҳәан мацара акәымкәа, ҳаԥсҭазаара зегьы азыҳәан убри ҟаҵатәуп. Ус акәымкәа, уигьы ахықәкы ҳаманы ҳахьцо рдыруа ҳанырбоуп убыс абрахь изхьаԥшыз. Изхьаԥшра акәым, рыԥсҭазаарақәа зақәырҵаз ҳара ҳхақәиҭра. Ус акәымкәа, ҳара хырхарҭа ҳамамкәа, ҳахьцо ҽеила еилкаашьа ҳамамкәа, иҳамоуп, нас, иҳәоуп уи, ҳара ихьыԥшым адемократиатә ҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳәа. Уи ус иҳәоуп, аха убри иамоу акы иаартны, еилыркаауа ажәлар иртәны макьана изыҟамлаӡац. Изахьӡу ихьыԥшым, изахьӡу идемократиатәу, ҳара насгьы атерминқәа хәыҷык ҳцәеилагоит, рҵакы ҳаздырӡом, ҳара иҳаздырӡом аидгылара закәу. Аидгылара закәу ҳаздырӡом ҳара. Аидгылара убраанӡа илаҳарҟәит ажәа. Ажәа даара жәа дууп, ҳара форум анеиҿаҳкаауаз убысҟан аидгылара ҳәа захьӡ убриоуп. Избанзар, ажәлар хықәкы рыман, ажәлар иахьцоз рдыруан, ажәлар изҿагылатәыз рдыруан, иҭахатәызар изҭахоз рдыруан азыҳәан аидгылара аҭахын. Аидгылара анхара азыҳәан, сара иџьашәшьаргьы сара убыс сҳәоит, Кьараз ҳәа иҟаз аибашьра ҟалаанӡа краамҭа нас уи егьи ашәышықәса, егьи, усҟан иҵуеи, 300 шықәса Кьараз Аԥсны ыҟан, аҟазаара аахыс иҟан. Кьараз закәыз ауаа еидгыланы, ицыхан деиуа, еибашьрахар, убратәи реидгылара рыман аибашьра рымч аӷа иҿадыргыло ҳәа абас иаауан иара, Кьараз ҳәа иаазгьы. Ус баша-маша ҳара, ус ҳқьышә инықәҵашәа Кьараз ҳәагьы ус ресторанқәа рыхьӡаҳҵоит ҽакгьы, аха уи акәӡамызт иааз. Кьараз аидгылара акәын. Аидгылара, аидгылара иахьа, сара уи сымҳәар ҟалаӡом, иахьа изеиҿаҳкаауа, апартиақәа зеиҿаҳкаауа, аидгылара даҽакы, даҽакы, аӡәы ҳаидгылан иаҳҭаху ҭыԥк ахь инагара азыҳәаноуп. Ари даара, ишԥасҳәари, лахьынҵа шәиуп ҳәа сгәы иаанагоит абас ахәыцра. Уара иуҭаху убрахь џьара инагара азыҳәан аидгылара усҟан ажәлар зегьы-зегьы еидгылашьа рымаӡам, избанзар, уа апартиақәа роума, егьырҭ зыӡбахә сҳәақәаз зегьы-зегьы дара зыдгыло аӡәаӡәа рымоуп. Урҭ ирыдгылалак арҭ еиҿанагалоит акәымзар, ҳара, сара Арктика сымцац, аха исаҳахьеит, ааигәа снеихьеит. Избахьеит абри аҵаа аӡыҭра ианалагалак ихшәыло аҵааршә иԥҽҽуеит. Нас убра аӡә дықәгылазар, ара аӡә дықәгылазар, иаҳа-иаҳа, иаҳа-иаҳа, иаҳа-иаҳа еицәыхараха, еицәыхараха аӡы рыбжьалоит, еицәыӡуеит. Убри аҩыза ҳахьуеит ҳара ус еиԥш иҟоу амҩа ҳанызарц. Уи адемократиа ҳәа изҿу еилкааны измам роуп еиҳарак изакәу адемократиа, аидгылара шаҳзеилымкаа еиԥш, адемократиагьы еилкааны иҳамоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ус ираҳахьеит, иара ибзиоуп. Адемократиа азыҳәаноуп Америкаагьы ҳзықәдмыргыло. Арахь дара рҟны уи афҩгьы ықәшәшәаӡом, аха абри Аԥсны уи аҩыза адемократиа ҳабананаго, уи акәымкәа абри аидгылара ахь ҳазнеиуама, хықәкы, убри еиҭасҳәахуеит, ауаа еидызкыло ахықәкоуп. Ахықәкы аҟазар еидгылоуп. Абас идурбар, ахықәкы аҟазар еицәеи, ашә уи еиҵәа ҳәа иҟоуп ажәҩан аҟны. Убри, уи мҩақәҵаган ирзаҟан аԥсуаагьы уахьынтәи ҳашьцәа ихыҵуа зегьы убри мҩақәҵаган ирзаҟан, убри иахәаԥшны рымҩа ылырхуан. Убри иахәаԥшны иахьнеиша инеиуан. Убри аҟынтә ахықәкы ҳаман, ахықәкы ҳамоуп, аха ахықәкы закәыҵәҟьоу еилкааны зегьы ҳзеилымкаауазар ҟалоит, убри ахықәкы анҳау аидгыларагь ҟалоит. Усҟан ажәларгьы мчыла ажәа ԥшӡақәа раҳәаны, шәеидгыл, аидгылароуп ҳара ҳаиқәзырхо, аидгылароуп, аидгылароуп, егьуп ҳәа иаҳҳәо, убри аҵакы, ус жәабашан акәымкәа, аҵакы аман иҟалоит. Исҳәо, зны-зынла ус санхәыцуа, ус сгәы иаанагоит. Агаӡареи аҽырҟәышреи иаҳа еицәоуи? Агаӡареи аҽырҟәышреи иаҳа еицәоуи? Са сгәаныла, аҽырҟәышра иаҳа еицәоуп. Агаӡа дгаӡоуп уи, ари даҽакы узыԥшӡам, ари аҟынтәи гаӡарак ҟаиҵоит. Ани зыҽзырҟәышу ауаҩы, зыҽзырҟәышу ауаҩы дшәарҭоуп, избанзар уи анахь иибаз, иаҳаз, егьиз, убри ала иҽааибыҭаны, цәгьамзар бзиа ҟаимҵо дааумпыҵахоит. Убри аҟынтә сыҽсырҟәышыр сҭахӡам. Сгаӡоуп ҳәагьы сшьом, аха сыҽсырҟәышыргьы сҭахӡам. Аха еиҭасҳәахуеит, иахьа мҩак сара избо, мҩак сара избо, ажәлар рхы агәра дырганы, ирымоу ирыхӡу, адоуҳа аганахьала ирымоу ирыхӡу ҳаҭыр ақәырҵо, ишьҭырхуа, убри ала ҳажәлар шьҭаҳамхыр, еидаҳамкылар, хара ҳазнеиӡом. Ҳазнеиӡом, харабӷьара ҳнапы нарымҵакуа абас адәы ҳақәхоит. Ҳара уажәы иахьа уҵаар уи ани ҳзааишьҭуеит, Путин иааишьҭит, ари ҽаӡәы иааишьҭит, ари иааишьҭит, ацхыраара ҳарҭоит, уи иҭабуп идуӡӡан. Сара Путин ҳара аиқәшәара ҳаман, усҟан абри азҵаара ҳазламцәажәоз азҵаара ҳәа акгьы ыҟаӡам. Уи убысҟангьы убыс иҳәеит, ҳара шәара ҳшәыцхраауеит, ҳшәыцхраауеит, аха уи шәара мацара, ҳара ҳхгьы ҳацхраауеит, ҳаргьы ҳара интересқәа ҳамоуп ҳәа. Сара ус сҳәеит, сара Урыстәыла иаҳзыҟанаҵаз абзиара ахаан ажәлар ирхашҭӡом, уи азын иҭабуп ҳәа рҳәоит, аха абри абзиара азыҳәан, абри абзиара ҳзыруит ҳәа шәҿаԥхьа ршьамхы харсны игыланы рнапы рыхханы ирыцҳахеит ччи, аха шәҿаԥхьа игылар сҭахӡам, сыжәлар рхы ладырҟәыр сҭахӡам. Сара исҭаху абзиара ирзыжәуаз ацкы, иара ирылшо ала ацкы шәзырур сҭахуп. Иара ииҳәаз иажәақәа роуп. Шәара шәыжәлар ршьамхы арсны ҳара ҳҿаԥхьа игылаӡам, иҳәеит. Шәара убриаҟара аҭоурых аҿы шәхыжәгахьеит агәаҟрақәа, иҳәеит. Нас ҳаргьы ҳнацлан аблокадагь шәзыҟаҳҵеит, иҳәеит. Ҳара шәыцхыраара ҳахәҭоуп. Убысҟаноуп ианиҳәазгьы, аха шәаргьы ҳашшәыцхраауа, ҳахгьы ҳацхраауа, убас ҳаҟаз ҳара ҳхықәкы акоуп ҳәа. Сара ауаҩы ииҳәо агәра згоит, ус еиԥш иҟоу ауаҩы ду. Ара зны-зынла ус, абри ибасҳәаша, егьишәа абас ҟаҵаны, нас Урыстәыла ҳаларҵароуп, егьироуп ҳәа уҩыза ацәажәарақәа ыҟоуп. Уҩыза ацәажәара иара иаартны иаахҵәаны иҳәеит, ҳара Урыстәыла, уи саргьы исаҳахьеит, иҳәеит, ицәырызгеит, абарҭ азҵаарақәа цәырызгон азын, иара аҭак ҟаиҵон сычҳаны. Уи саргьы исаҳахьеит, иҳәеит, аха шәара агәра ганы шәаҟаз, иҳәеит, ҳара ҳавараҿы ихәыҷызаргьы, шәаагала ихәыҷызаргьы, ҳара иаҳтәу ҳҩыза бзиоу аҳәынҭқарра аҟазар иаҳа иаҳзеиӷьуп, ҳара ҳахь инаганы, ҳара иҳалаҵаны, иҳалаӡырц аасҭа ҳәа абри иҳәахьеит. Уи даҽак цәырҵны иҟалозар, ус исгәаласмыршәар ауӡом, исгәаласыршәоит, абри хықәкыс иҳамазароуп. Ҳара џьаргьы, аӡәгьы, ҳара зегь раԥхьа иргыланы, ус аӡәы иҳәахьеит, уи сажәақәа ракәӡам, аиааира иааироуп, аха зегь реиҳа убри аиааира иааироуп ҳәа. Убри уиааира узаиааир, абра уиааит, аха нас убри уиааира иугаз, уиааира узаиааир, убриоуп аиааираҵәҟьа ҳәа абас аӡәы иҳәахьеит, дарбан уажә исгәалашәом. Уи еиԥш ҳара иаҳгаз аиааира, уи ала зегьы ҳаркәитны, зегьы иаҳҭаху ҟаҳҵо, иҳамԥыхьашәо ҟаҵо, убри ҳнарҟаҵоит ҳәа акәӡам, абри аиааира ҳаиааины, убри иахәҭоу, убри изгаз, зхы ақәызҵаз ишрыхәҭоу еиԥш, убырҭ уахь ианцоз, аиааира ҳгеит, ҳаԥсадгьыл еиқәҳархеит, ҳажәлар еиқәҳархеит ҳәа агәра ганы имцеи? Убырҭ рыгәрагара зыԥсҭоу, дфырхаҵазаргьы, дзакәызаалак дзыԥсҭаны инхаз, нас еиқәхаз рацәаҩуп, анцәа иџьшьаны, убырҭ убри ажәлар ргәы хдмыршәароуп уи еиԥш иҟоу, аԥеиԥш ироуз. Сара ажәа шәсыршьызар ҟалап, аха еиҭасҳәахуеит. Иахьа ҷык ихәыцуа, ламыс збо, згәы зыхьуа ауаҩы ԥсадгьыл алахьынҵа дазымхәыцыр ҟалаӡом. Уи алахьынҵа ара аӡбышьақәа шыҟоу еиԥш, ана ҳжәыло, ара ҳақәԥо, ана, уи ала, уи ажәлар рлахьынҵа аӡбра акәӡам. Уи аӡәы, ҩыџьа, 10-ҩык, 15-ҩык рлахьынҵа аӡброуп. Ҳауацәа, ҳҭахцәа. Уажәтәи алхрақәа иҟоугьы уи иаҳнарбоит. Нас, макьана алхрақәа ҟамлац, аха иқәдыргыло, ишықәдыргыло, аусура шцо, егьи абри уанахәаԥшлак, абри, ишԥасҳәари, абас еиԥш иҟоу аус ухалархәра ааигәара анеира уҭаххаӡом, избанзар, иалҵуа заанаҵ иудыруеит, инеиуа ауаҩы, уи сҳәахьеит, сара еиҭасҳәоит, аԥара шәаны инеиз ауаа, аԥара шәаны инеиз ауаҩы дызнеиуеи, уа даннеилак, уи иԥарақәа ирхынҳәырц ауп. Уаҳа даҽакы акәӡам. Сара агәра сдмыргааит убри рыжәлар рлахьынҵа иазхәыцны, егьин рыжәлар рлахьынҵа уазхәыцны, уи асистемагь, нас аҳәынҭқарра анҳәынҭқарраха асистема, алхратә системоума, даҽакума, даҽакума, урҭ зегьы ыҟазароуп, аха убригьы еиҭахәаԥшны, ҳара ҳажәлар иртәыз, ҳажәлар ирыцәтәымыз ирацәаӡаны иҳамоуп. Сара Америка иаҟоу асистема уи иахьынӡабзиоу атәы уи са салацәажәом, аха убраагьы алхыҩцәа ҳәа, алхыҩцәа ҳәа шьоукы рыбжьы рымҭиуеи аԥхьа, алхыҩцәа ҳәа иҟами, ну, урысшәала уҳәозар, выборщики ҳәа. Ус еиԥш иҟан Аԥсны, уи Америка 200, 300 шықәсагьы ахыҵӡом. Ари 1000 шықәсала аԥсуаа рҿгьы иҟан ажәлар рҿахәы зҳәо, ажәлар рҟны ацәаҩара азин змоу, забалак ракәымкәа, Мыхә ашҭа, Лыхны ашҭа, аизарақәа рҟны уа иаазымԥыхьашәалак неины иқәгыланы ицәажәо акәымкәа, азин змоу, ажәлар рҿахәы аҳәара азин змоу ҳәа ус иалхны иҟан, убырҭ ирҳәо ала алхрақәагьы убыс ишьақәыргылатәуп. Акәымзар, дызусҭзаалак аӡәгьы ҳажәлар рыларҟәра азин имаӡам. Ԥарала ихихуашәа, чачлала ихихуашәа, галошла, нынала, ҽакала, уи аӡәгьы азин имаӡам, дызусҭзаалак. Уи иаанаго ижәлар драӷоуп ауп. Ижәлар лаирҟәуеит, ижәлар иҳәаркьиуеит, ччиаха иҟаиҵарц. Нас ус ианаҟауҵалак, ажәлар иахьуҭаху, рлымҳа ианкны иахьуҭаху уго иҟалоит. Уи акәзар, хықәкыс иҟоу, анцәа иахьимыгӡароуп ус згәы иҭоу. Еиҭасҳәахуеит сара сыжәлар иахь схы нарханы, шәара изаҳауа, еиҭасҳәахуеит, ҳара ҳажәлар уи ианырҳәо, сара ус, аԥсуаа иреиӷьу аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа ус сҳәоит. Сара усгьы сгәы иаанагоит, уи сҳәар сҭахӡам, ҳәа иаҳа еиӷьугьы ыҟазар ҟалоит, иаҳа ицәоугьы, аха урҭ зегьы ауаа роуп. Сара аԥсуара ҳәа ҳа ҳазҿу, аԥсуара. Аԥсуара ҳәа ҳазҿу уи аԥсуаа рхала иртәу акәӡам, аԥсуара уи ауаҩроуп. Ауаатәыҩса зегьы, ажәлар зегьы ирзеиԥшуоуп, ауаҩроуп. Шәара ибзианы ижәдыруа, ҳбызшәа ус иҟоуп, ҩыџьа аԥсшәа ззымдыруагьы рнапы ааимырхыр, аԥсшәа еибарыҳәеит, ари аԥсшәа иеиҳәеит, ани аԥсшәа иҳәеит ҳәа. Убриаҟара иҳаракны, аԥсуареи аԥсшәеи, ҳҟазшьақәа убриаҟара иҳаракны ирыԥхьаӡон, адунеи зегьы-зегь аҟны рхы ахархәара амоуп ҳәа. Ус егьаҟазаргьы ҟало, ажәлар анмаҷха, рмаҷра ԥырхагас ирмоукәан, ахьгьы маҷуп, аха ахә ҳаракуп рымҳәо, убри еиԥш, убыс иҳаракны иҟаларц, ҳажәлар уажә иахьа излагылоу абри аԥышәара убри иахысны, иаҳбарц, избарц исҭаху жәларны убыс Анцәа исирбааит. Гена, ребята, давайте, посмотрите, какую нам дал мотивацию. Ҭабуп идуӡӡан, Геннади Шьалкәа-иԥа, даараӡа алекциа бзиа ҳзеиҭашәҳәеит иахьа. Уи лекциа, лекциа, нас ажәабжь бзиа, иара аҭоурых иадҳәалоуп, ҳаԥсуа жәлар ҳлахьынҵа иадҳәалоуп. Абри иахьатәи аамҭа азыҳәан убри агәаанагара ауп ажәлар рҿы, абри анкьа ҳаидгылара ан иахьа хәыҷык ахьысҳар ҟалеит. Шәара шәгәаанагарала абри изыхҟьеи, абас изыҟалеи? Уи ԥхьангьы исҳәеит, уажә еиҭасҳәахуеит, ҳаидгылара закәу ҳцәеилагеит. Ажәа ахаҭа, аҵакы ҳцәеилагеит, аидгылара закәу. Аидгылара, уара алақәагьы еидгылан абга анырбалак иԥыххаа иргоит. Аха уи ашьа ианархьыслак, нас дара-дара еибафара иалагоит. Ус акәӡам. Аидгылара заҭаху, еиҭасҳәахуеит, ахықәкы, ну, идеиа. Убриаҟара ҳара ус ҳгәы иаанагеит аибашьра ашьҭахь ҳара аидеологиа ҳҭахӡам ҳәа. Избанзар, аибашьраҿы аиааира ҳгеит, егьит, нас уи зегьы идеологиоуп ҳәа ҳгәы иаанагон, уи иашаӡамызт. Аидеологиа даара иаҭахын. Ара аҟынӡа инагатәын изакәу иргаз аиааира закәу иаанаго. Дара рхы ишадырхәаша, егьи абри, ами, ахықәкы ахь анеира азыҳәан ҳәа убри ажәлар иреилыркаатәын, убри ауп аидгылара, убри еиднакыло. Уа акагьы аҭахӡам, акагьы аҟаҵара. Са исгәалашәоит, аидгылара ани аԥхьаӡа ирҭахӡамызт. Аԥхьаӡа ирҭахӡамызт ани еиҿаҳкаауаз, да, идәылҵны ицарцгьы иалагеит. Ҳара аполитика ҳалахәым, аполитика ҳәа акгьы иқәгылаӡамызт, аха ҳара абызшәеи акультуреи роуп, егьуп ҳәа ус зҳәақәаз, нас итәаны амшынҵақәа рыҩуан ишеиҿыркааз. Дара ишеиҿыркааз егьи амшынҵақәа рыҩуан, егьиуан агәалашәарақәа, амшынҵа акәым, агәалашәарақәа рыҩуан. Аха рхы усҟан имҩаԥыргеит, аха убри, убраанӡа инеит, аидгылара ахьӡ мҳәаӡакәа, ахьӡ, аидгылара ҳәа мҳәаӡакәа, форум ҳәа мҳәаӡакәа, аԥхьагьы афронт ҳәа ахьӡырҵарц иалаган, убригь са соуп изымуз. Зехьынџьара афронтқәа еиҿыркаауан, ҳа ҳҟны афронт аҭахӡам, афорум, афорум иаанаго, Мықә еизара, Лыхны еизара, абри афорум убри ауп. убри ҳмырӡып егьип ҳәа уахь ахы ҳархан, ажәакала, иақәшаҳаҭхан афорум ҳәа ахьӡырҵеит. Убри иаламыз, убраанӡа инеит, иаламыз ауаа, уи зегьы ирҭахымзаргьы ҟалон, аха иаламыз ауаа, убрахь ауаа асиақәа ҟаҵаны егьи акгьы ыҟаӡамызт. Убырҭ рыжәлар ирыцәтәымны, рхы рбо убыс иҟаланы, зегьы-зегьы, ажәлар зегьы-зегьы убри иалалеит. Уи ус рҳәоит зны-зынла аидгылара ҳәа, баталион заҟамыз аибашьраан, егьи ҳәа ус, уи зҳәо зынӡа ииашаӡам, избанзар аидгылара ҳәа хазы баталион аҟаҵара аҭахӡамызт, аидгылара уи аԥсуа жәлар ракәын. Аԥсуа жәлар зегьы баталионума, полкума, дивизиоума, зегьы-зегьы еибашьыртә еиԥш, хҭак еицҭадыршәуа иҟалар еиԥш иҟазҵаз убри аҩыза аидгылароуп. Абхазия стала родиной очень многих русских людей. Когда у нас была встреча с Путиным, он сказал, что я слышал, мол, здесь многие против открытия границы, там, продажи собственности, недвижимости. Я слышал, говорит, а чего слушать, говорю, это я вот против этого. Я против. Если открыть границу, если вот это всё, и продажа, и приватизация, я не знаю, всё, что связано с этим, если этому дать законную силу, то сюда хлынут такие люди, такие люди, что они найдут таких же людей здесь на месте, и в два счёта они превратят взаимоотношения между Россией и Абхазией в ад. А этот вопрос решался совершенно по-другому. Ещё в те годы, когда, казалось бы, не до этих вопросов было, но Лакоба Нестор Аполлонович, будучи главой государства, ну, республики, он приглашал сюда лучших архитекторов, лучших художников, лучших поэтов, лучших композиторов, драматургов, учёных приглашал. Он их внедрял в абхазское общество, хотя тогда не было паспортов таких. Внедрял в абхазское общество, и они становились абхазами больше, чем сами абхазы. Примеров тысячи. И сегодня нужно поступать так же. Не открыть вот эту границу и разрешить всем, кто... Сюда придут такие люди, ещё раз я повторяю, что он будет носить фамилию, допустим, Иванов, но у него за его спиной будет стоять другой человек. И в один прекрасный день мы вдруг поймём, что, оказывается, всё это продано не тем людям и всё остальное. Я боюсь этого. Кстати, он очень хорошо это воспринял, он не стал со мной ни спорить, ничего. Когда я ему сказал, что мой сын ровесник ваших дочерей, за моим сыном стоит маленькая Абхазия, а за вашими дочерьми стоит великая атомная держава, но они перед Богом разве не равны? Он засмеялся: «Конечно, равны, — говорит. — Конечно, равны, — говорит, — перед Богом, — говорит. — У нас главное, чтобы мы были верны друг другу и всё, что нужно». Ну, там были такие моменты, о которых я здесь не буду говорить, в смысле, конкретные примеры по отношению к тем, кто мыслит Абхазию без абхазов, это всё, это он чётко всё это разложил. Гена, ребята, давайте. Санажә акәым, саныҷкәыназгьы сгәалашәара уиаҟара иӷәӷәаӡамызт азыҳәан, сҿырҳәала издыруа маҷуп. Азыҳәан жәеинраалак сшәызаԥхьоит. Ацәыкәбар. Закә жәларузеи, анаџьалбеит, рхыԥхьаӡара амшын цәыкәбаруп. Тәым гәырҩак ргәырҩа иалбаан, Уи згәырҩоу зегьы ирыхьӡароуп. Зыгәжәлароузеи, анаџьалбеит, згәырҩа, зхьаа ирыҵагылоу, рхыԥхьаӡара рхыԥхьаӡаран, иахӡыӡо адгьыл изықәгылоу, ишьҭыхны иназго иԥшьоу еидаран, зыгәжәлароузеи, анаџьалбеит, имаҷуп ҳәа зрыхьӡо иарбан? Амшын шдуу агәра угозар, уалԥшны ацәыкәбаргьы убароуп, ҳаӷа иҭа, зны амшын ҭабозар, аҵыхәтәанӡа инхо цәыкәбаруп. Ҭабуп. Ҭабуп.